Selamat pagi teman-teman penghobi ayam seluruh Indonesia. Di sini saya akan mengulas sedikit pengalaman saya terkait penyakit ngorok dan pilek pada ayam. Hal ini sering terjadi pada ayam ternak kita dan jika hal ini dibiarkan ayam akan semakin kurus karena nafsu makannya berkurang. Kenapa bisa ngorok? Hal ini disebabkan virus, bakteri, kondisi lingkungan yang tidak kondusif kotor, lembab atau pergantian cuaca yang tidak menentu. Solusinya bagaimana? Jangan panik. Sepengalaman saya ambil ayam yang ngorok ke manggang atau jago kemudian koroki terlebih dahulu biar bersih, kemudian kasih 1 kapsul Sun Magic pernafasan dan 1 kapsul Sun Magic pencernaan seperti pada gambar di atas. Lakukan sampai sembuh biasanya 2-3 hari ayam sudah sembuh. Jangan lupa bersihkan kandang ayam setiap hari agar ayam kita sehat dan terhindar dari penyakit. Catatan jangan dikasih minum selama pengobatan dan jangan dijemur. Nah silahkan bagi teman-teman yang punya pengalaman di sini silahkan coret-coret di kolom komentar.